Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Agtalag tayo iti grasya ti Diyos, ituloy tayo ti misyon na. Ti agayat kadagiti kakabsat tayo, tapno maiwaragawag tinagan na, babaan ti aramid, ti garaw tayo iti inaldaw-aldaw. Agdaydayaw tayo iti dayti managayat ken manangaasi a Diyos. Tapno nga rod may karita makiranod iti dayti na santon a misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi ken managayat. Datay amin ko na tayo, agkonpesarak, iti Diyos sa man nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isu nga agpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Berhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasi dakuma iti Apo tayo a Dios. Kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Dios, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon.
Man nakabalin a Diyos, ipaay mo kadita pampanunuten mi akan kanayon dagiti insurom. Tapno ti sao ken aramid, tungpalen mi dagiti makaayayo ken ka. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa na daw iti umuna a libro ni Samuel. Tinagdagos ni Saul tinapan ijay letang ti Zip. Kinuyog ti 3,000 aka maingela na soldado ti Israel tapno berukenda ni David. Simrek na David ken Abisai iti kampo ni Saul iti dayta arabii. Nasarakan da amat maturog ni Saul iti tenga ti kampo. Si tutugkel iti data ti gayang na iti asideg iti ulo na. Matmaturog ni Abner ken dagiti soldado iti likmot na. Ita arabii kinuna ni Abisai ken ni David. Inyawat ti Diyos ti kabusol mo iti panakabalin mo. Ipalubos mo nga iduyok ko ken kuana ti bukod na agayang agingga sumalpot iti daga. Maminsan laeng aduyokek saan kon apidwaen. Ngem kinuna ni David, saan mo adangran? Awan dua-dua adusain ti Apo, ti siya sinuman amang ranggas iti pinili na nga ari. Inalangarod ni David ti gayang, ken ti pagkargaan ti danum iti abay ti ulo ni Saul, sada pimmanaw ken ni Abisai. Awan ti nakakita iti inaramid da, wenno nakaamu iti napasamak, wenno nakariing lakuma. Nakaturog da amin, agsipod ta pinaturog ida ti Apo iti nairot. Kalpasan na, bimbalasiyo ni David iti sabali a bangir ti tanap, ket napan iti rabaw ti maysa a turod. Adayo ti baet da ken ni Abner, ken dagiti soldado ni Saul. Adtoy ti gayang mo, natanok nga ari, insungbat ni David. Ibaon mo ditoy ti maysa kadagiti tattaom tapno alaen na. Gunggunaan ti Apo dagiti tattao a napudno ken nalinteg. Itangal daw, inyawat na ka ti Apo iti panakabalin ko, ngem di ka rinanggasan. Sika a pinili na nga ari. Ti sao ti Apo. Managayat ken manangaasi ti Apo. O kararwak, idaydayaw mo ti Apo. Amin nga adda kanyak, idaydayaw mo tinasantuan na nagan na. O kararwak, idaydayaw mo ti Apo, di mo liplipatan ti asina. Pakawanan na ti amin na basol ko, ken paimbagan na ti amin na sakit ko. Yadayunak iti tanem, ken bendisyonan nak iti ayat ken asi. Managayat ken manangaasi ti Apo, na anos, ket di agbalbaliw ti ayat na. Di na tay dusaen kas mayan natop iti basol tayo. Di na tay met balsen kas mayan nurot iti labsing tayo. Kas iti panagaddayo ti laod ken daya, kas tamet ti panangyadayo na kadagiti basbasol tayo. Kas iti kinamanangaasi ti Ama kadagiti anak na, kas tamet ti panangaasi ti Apo kadagiti agbuteng ken kuana. Ti maibasa na adaw iti muna asurat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Kuna tinasantuan na surat, niada na kaunaan na tao, na paraswaan na ikan iti biyag. Ngem ti maudi nga dan, isu iti espiritu amang ted ti biyag. Saan nga imo natin na espirituan, no diket ti bagian ni lasagan. Sumaruno iti na espirituan.
Naramid iti tapok ti muna nga adan. Naggapu sa dilangid iti may kadwa. Mayarig dagiti naidagaan na bagi iti tao na parswa iti daga. Mayasping met dagiti nailangitan a bagi iti tao naggapu sa dilangit. Imala tayo iti langati tao a naidagaan. Umala tayo met iti langa iti tao a nailangitan. Isao ti Apo. Apo at dakuma kada kayo. Sa kumamit ko. Ipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, ibagak kada kayo nga agdengdengeg kanyak. Ayaten nyo dagiti kabusoryo, ket ipaayan nyo ti imbag, dagiti manggura kada kayo. Bendisyonan nyo dagiti mangilunod kada kayo. Ket idawdawatan niyo dagiti mangidadanes kada kayo. No addamang tongpa iti maysa apingping mo, patongpam pa iti bangir. No addamangala ti kagay mo, bayam nga alaen na pa iti badom. Ikkam ti si asino man adumawat ken ka, ket no addamangala ti sanikwam, di mo pa isublin. Aramiden nyo kadagiti tattao ti kayatyo nga aramiden da kada kayo. No dagiti laeng agayat kada kayo ti ayaten nyo, adda aya magunggunayo. Uray dagiti managbasol ayaten damet dagiti agayat kadakwada. Ket no dagiti laeng mangipaay kada kayo ti imbag, iti ipaayan yo ti imbag, adda aya magunggunayo. Uray dagiti managbasol, kastamet ti aramid da. No dagiti laeng ammuyo ang mangisublinto kadagiti buluden da kada kayo ti pabuludan nyo, adda aya magunggunayo. Uray dagiti managbasol, pabuludan da dagiti managbasol, tanamnamaen da ang maisublimet laeng ti ipabulod da. Saan akasta ti aramidan nyo? Ayaten nyo ket di dagiti kabusoryo, ket ipaayan nyo ida iti imbag. Agpabulod kayo, ngem di yun namnamaen ang masupapakan kayo. No aramidan nyo daytoy, dakkel to ti gunggunayo, ket anak na kayto ti kangatwan a Diyos. Tanaasi ti Diyos kadagiti di makaammo nga agyaman kadagiti managdakdakes. Naasi ti Diyos kadagiti makaammo nga agyaman, ken kadagiti managdakdakes. Masapol amanang nga asi kayo, akas ken ni amayo amanang nga asi. Di yo okumen dagiti padayo a tao, ket di na kayto met okumen ti Diyos. Di yo ilunod ti padayo a tao, ket di na kayto met ilunod ti Diyos. Mamakawan kayo, ket pakawanen na kayto met ti Diyos. Mangted kayo, ket ikkan na kayto met ti Diyos. Sukat anaan-anay, nasidsed ken agliplipyas, ti maipasabok to kada kayo. Tati panangrukod yo ti sabali, isuntumet ti panangrukod ti Diyos kada kayo. Kakabsat ti Ibanghelyo ti Apo. Ayaw tinipay ken ko. Good morning. Nay nakapoy, good morning. Payan na po dot. Mat nalami sagin papaypay kay lang. Nakabuybuya kayon ti magic.
Nay awan samet, hanggang nakakita ti magic. Ngay haman. Ya kamo na yanakak sa nga magician. The magic ko. Kala ko maday ito'y binting, makita yung mat na. O binting, siputan nyo. Ikargak dito'y rumwar dito'y, ang kitain nyo na. Wanan. Hindi jay. Ha? Oh, pay kapoy. Magic. Ado ti magic-magican may di ubing kami. Nga pag-aangawan. Ngam kinagpaiso na idi high school kami. At the magic ko, nga awan ti makatubngar. Ado kaming agbabarkada, ti aramid mi. Sakit mi di aglilin namang ti gamit. Alam ko mailamang mo di bulpen na. Una saan ilamang na ta bulpen mo, ilamang mo di notebook na. Basta ilamang aglilin namang kami nga kakaeskwelaan. Awan lang agbabarkada, kakaeskwelaan. Nagbalin nga kasla trend ijay klase mi. Nangruna no di notebook mo ti science ti ilamang da, ka science ti subject yung kagsurat kayon, di na mo ilaki irwaren. At the magic word ko nga aramatek, sigurado nga awan ti makatubngar. Kunak, apo aglitag ko mati nang idulin tay notebook ko. Kunak, medyo effective day jay. Ngam no awan, sino nangala tay notebook ko? No kunak ko mataawan ti mayat. Matay ko mati inang na, tinangal, ay dagtuyan na eh. Iyawat na si kamamot ti matay ti inang. Magic word. Si kamamot ti matay ti inang na di ka pala ited ta notebook. Kasi kasla pag-aangawan. Ngam natural ka, di ka datayuman nga Pilipino. Awam mo ti sabali nga kultura, jaka mo ti sabali a kultura, tantay mo nga naruwang. Ngam datayman nga Pilipino ka, adda di sakit tayo nga pampanunutin tayo. Nga no adda inaramid da nga madikada tayo. Kasi adda na natural. Nya? Di pa ila agtabel tinangkali ti kamutik ko na tayo no daduma nya. Di pa ila agmangmang dagiti chismosa nga kaaruba ko na tayo pa no daduma. Kasla adda lunod na no daduma nalagan mo di nga adda di natural nga kasla kasjay tayo. Nga no maabak kan na powerful ko madidya mang gundaway kanyam, napigpigsa, nabilbilig ngam sika, wano saan, hamo-amo na nga ramid, adadya pampanunutan nyo nga, pampanunutan tayo, agpulon tulata, kaya na nga sa uwan, urehang nga sika ti makabalis tulata di jay na, agpulon tulata, ko na tayo, niya, iti kang runaan nga mangmangag tayo no daduma, baybay am makarman to, amuyo ti karma? Ni awan kasarsaritak. Amuyo ti karma? Mangmangag tayo niya. Mauawatan tayo. Ti karma, ay prinsipyo, wano pamati, dagiti Hinduism, Hindu, ken Buddhism daytoy. Dagiti Buddhist ken Hindu, anya ti ay pamati dati karma. Kasi ti Oriental philosophy ka adalan mi amin natin pagkukumperaan mi dagiti philosophies ti kala Oriental ko na daytoy. Kati karma ti pamatida no nagaramid ka iti madi mabalos ka agbunga kanyam di madi or itinto sumaruno nga henerasyon ta mamatida nga rod ti reincarnation. Iti sumaruno abiyag no haang ka nga agbalin nga tao, mabaling kantong agbalin a pusa, no dakes ka, mabaling kantong agbalin a tukak, mabaling, kas di nga rod kanyada. Isong hamo nga patayon dagito ita, baka nilulong mo, kung nada day jay. No dakes ka, mabaling kang agbalin na kas jay, or no dakes ti inaramid mo ti tao, addan to di pamilyam ka, dadagit ay kasla ko adda diferensyana, agbaling nga special child, or whatsoever, kung nada, nakarma, kung nada. Negative dayjay kanyada, negative karma kunada kasla no garamid ka dakes mabales iti dakes daytoy gundaway wenno next generation kunada dayjay. Iti met positive aspect na ti karma kunada agaramid ka na embag sigurado or orayom nga subli. Kasjay kanyada. Uno sa ano nasaya at katata dijay to kapuunam nga sumaruno nasaya at tumet. Positive karma dayjay. Nagduma kanya tayo ti Kristiyano kakabsatan nga kasjay. Ti panursuro ni Apo Isos sa bali. Haan nga ngipon iti ngipon, di mat kunana
tot for atot ko na dayay nya. Ngipon iti ngipon, buneng iti buneng. No bansagan da kati bato, bansagan mo ti bato kasjay. Iti pampanunutin da, ngam da tayo ti Kristiyano sa Bali. Anya ti panursuro ti kina Kristiyano. Dadto imbaga ni Apo Jesusen. Muna maibasa pa ilaeng ni Saul nga naari dadtan na anya naganan naturay rinaot da David ken dagiti kakadwa na iji kampo pinaturog ti Dios ida nakatugkel ji pika mabalin na apatayen. Kay imbaga na diti kadwa na ni abisa kunana abisay kunana no patayokon ko na duyokon ko na ni David haan hammong adangran ta dosaen ti Dios ti mangdangran ti ari a pinili na kunana. Imbaga na nga jigundaway na nga mabalin na patayin haan na nga binales takas jeti kayat ti Dios. Isumad dati imbaga ni Apo Jesusen. Anya dati imbaga ni Apo Jesus. Nakarigriga to ideal mo dati imbaga na anya dayjay no adda umutang baybay amon. Ay sus, Diyos ko, pakawanam dahito lubong tayo. No demonyo, di imutang demonyo, madyag sing-singir talaga nga nagsarak ti, tayo utang mo, aguray ka. Nakarkarit pa yung umutang, di mat. Adama mo kakasdi kakabisa anak mga chismoso, maritesak laengam. Adamang kasdi nga daduma mat. Si uutang lang nga din di pa ilagpakumbaba, di mat. Into nukon ka, singir mo, into nagtapos. Ay ka nagadumot ti agtapos. Nalpas ti COVID di malpas dahil agtapos na binulan mga agtapos. Makapabulsik pa iti utang di mat. Kita masabat mo ti addo utang na uri nakita nakakalahan nakamakit-kita talaga nga sa balit taltalyawan na. Uri ayabam ka makapatuleng pa eh. Nga kunana ka, ay ti utang mo, umayak ton bigat. Kung kunana nga sa balit di kasarsari, makapatuleng. So agbayad kay ti utang yo aglukat talapayag yo aglukat ta panagkita yo. Kala kadya ti bagbagana kunana daytoy no adda naka utang palubusan mon bay amon. No adda mangiruruman king ka sa gutam. No adda manggundaway kanyam ikararagam. Apo agyamanak ta daytoy ka arubak mangiruruman. Ay so adda garod kasi nga kararagmat. Agyaman nak apo dagiti aglawlaw ko, mamarites da amin, Diyos ko, pakawanam. Sa bahali akan niya tayo. Datayo di pala agmangmang, dagiti nga chismosa ko, natayo, naglaka. Di pala agsakit ti tiyan, dagiti nga agtatakaw ti mangga ko, natayo, di mat. Nga maamat sa bahali mo ti. Kayat ni Apo Jesus. Ti kina Kristiyano, haan nga kasla karma. Nga daytay, haang agaramid ti dakes, kuna na di karma ta mabalsang ka, haan. Ti kina Kristiyanong ibagbaga ni Apo Jesus, haam mo nga aramidan ti dakes kinikabsat mo, haang ka nga manggundaway kinikabsat mo, taapaya ay ayatem ngamin isuna. Haan nga gaputa mabalsan ka. Kunana ti salmo, nagpintas, anya ti kunana, haan na tayo nga dosaen ti Apo, sigon kadagiti basbasol tayo. Haan nga no nagbasol ka, madusa kanto. Isong arod nga death penalty kunada ka haan ko na ti Kristiyano apaya no nagbasol ni kabsat mo pakawanam ikam ti gundaway na nga agbalbaliw tapno agsubli nga agayat kasjay ti Kristiyano haam mo nga dosaen ikam man ti sanksyon na pag nakuman nangam haam mo nga patayen haam mo nga daytay death penalty kamuno saan aka haan nga kasjay. Sa bali ti Kristiyano, haam mo nga gundawayan ni kabsat mo, hanggang haam mo nga pagaramidan ti madi, ta ay ayatem isuna, kasya ti kina Kristiyano niya. Kada iti panagayat nga ibagbaga na kada tayo, hindi kina Kristiyano tayo, tinakaayaban tayo gamin, agay ayat. Ti misyon ni Apo Jesus, imay agayat, imay isuna, gapot ti ayat, gapot ay ayatin na tayo ti Diyos, ti misyon tayo mat mangituloy dahi tanga ayat. No nagkamali tayo, nagbasol tayo, haan nga iso ti pangrukodan na ti basol, kunana nga rod dahi ti salmo, iliklik na tayo pa ay iti basol, iyadayo na tayo kidi, tangamin ti kaya na no nailawan ka nga nagbasol, nailawan ka nga nagkamali, pagbabawyam, agsubli ka, ta ituloy mo ti misyon mo nga agayat dahil ti Kristiyano.
Kuno ayatem kunanad toy. Haan nga ti ayatem laeng kadagiti makaited king ka. Haan nga ti ayatem kadagitay makatulong king ka. Kadagiti managbasol ka kasjay met ti aramiden da. Ayatem ipangrunam pay dagiti managbasol. Uray dagiti mangirurumengking ka. Anya ti magunggunam kunana. Numangted ka kunana. Ited to ti Diyos. Haan nga agsubli ti karma ket ti karma ke kasla ko madijay positive aspect na ke agaramid ka ti mayat ta agsublin to as kas may sa agasat kanya dadayjay kada tayo haan no ayatem ni kabsat mo kunana no ikam ni kabsat mo ninto apo Dios ti mangso papak nasedsed agluplupyas to ti ited na aglaplapusanan to ti ited na kadagiti ay agayat ti kakabsat na kunana. Haan nga dijay sitwasyon ti mangted no di ni Apo Dios ti mangited nga aglaplapusanan. Dayjay ti nagdumaan ti Kristiyano ken dijay Hinduism ken dijay Buddhism nga kung kunana about ti karma. Kada tayo awan ti lubong tayo ti bales. Awan ti lubong tayo han nga nayon ti pannursuro tayo a Kristiyano ti bales. Tamadi. No nagbasol, ikararagam, ikam ti gundaway ng agbabawi, tapno agsubli nga mangituloy, ti ayat nga intalek ni Apo Diyos keng kuana. Si kamot ti misyon mo, agayat kadagiti kakabsat mo, uray pa'y agkamali, ituloy mo nga ayaten, tulungam nga agbalbaliw, taisot na kaayabam. Anya ti magunggunam. Uray hanga di tao nga mismo ti mangsubad, no di ni Apo Diyos mangsubad ti nasedsed kunana. Iso nga ti misyon tayo laeng kakabsat, haan nga gaputa, agbuteng tayong agaramid ti madi, haan tayong agaramid ti madi, gaputay ayaten tayo ti kabsat tayo. Agaramid tayo ti nasayaat, agaramid tayo idagadagitay na ituloy tayo ti agayat, taapaya iso ti misyon tayo. Uray na hantay namnamaen ti sokat na, ti Diyos to ti manggabor, manggabsuon, isunto ti mangted, tinasedsed, ipasabok na kunana, ti agluplupyas agrasya na. Dahito ti ibagbagana, dito ibanghelyo tayo. Iti salsaludsoden tayo, no tingtingitingan tayo, iti inaldaw-aldaw a panagbiag tayo. No timbangan tayo kuma. Anya dagiti adda nga aramidan tayo, agay ayat, wano mangungundaway, gumurgura, agsaksakit, mangilunlunod, basol ti agilunod Angaw-angaw ko laeng adi high school kami di jay, matay ti inang na ti agisubli ti bulpen. Angaw laeng aday jay nga maan nga na papusuan. Kuno timbangan tayo, nadagsen ka di jay ayat tayo, wenno tumtumpaw ti kina kurang. Tumtumpaw ti kina rungsot. Tumtumpaw ti panagibales. Nadagsen ka di jay, uno nadagdagsen di jay, panagibales tayo nga day ta iso ti agar-ari iti lubong tayo, haan. Tinakaayaban tayo kakabsat, mangituloy ti misyon ni Kristong agayat. Hantay namnamaen ti sopapak na, agsublin to, hantay nga mapupuutan. Kitain nyo, da kayo nga managparabor, amuyo ti bagbagiyon. Damuryo give, agpaiso day ta, hamo berberokan ti sopapak na. Hanggang agdanag ni Apo Diyos, maminribo pa'y nga isublina. Padasem ti agimot, hanggang mangmangted. Allah, imutam amin, agraman pamilyam kitaem. Simmaltekan na niya, jada kanyam isulatan. Awan ti day, di mat napadasan nyo, di mangted kayo nga, agparabor kini kabsat yo, hamunam naman, di paggapan na sa baling agsubli. Kasta ti aramid ti Diyos kada tayo, kasta ti gungguna ti Diyos kada tayo. Iso nga tinakayaban tayo agayat, go. Iwaragawag tayo ti ayat, makaamunto ni Apo Diyos kada tayo, nga mahantay nga ururayon dayta, amuna di puso nga agay ayat. Ipaduyak-yak tayo ti pamati, mamatiak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo Aneso Kristo, bugbog tong anak ti Diyos, nagtaod iti ama, ti sakbay ti amin a tiyempo. Diyos sa nagtaod iti Diyos, napaypayso a Diyos, sa nagtaod tinapaypayso a Diyos.
naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmatlaeng ti Ama, ket gapo kenkwana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo at tao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Ket nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Hasta met anailansa iti krus gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat. Imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti Ama. Umayto manen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Isu agtaod ti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti Iglesia amay maysa, santa, katolika, ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kakabsat iti pammati ken panagtalek tayo, ken Apo Hesus sa Kristo, amang iturong kada tayo ti biag anapnuan ayat. Intay nga rod iroknoy ti Ama tayo ana ilangitan, kadagiti kasapulan ti gimong tayo, nang runa ti adda apan nakasursuro tayo nga agiin nayat, iti tunggal kararag ko na tayo, Apo denggam kadtigimong dagiti tattaom. Idawdawaten tayo, dagiti mangidadaulo iti gimong, dagiti tattao ti Diyos, tapno agbiagda akas mayan nurot kadagiti kinagasat, ti Ebanghelyo, sakbay nga ikasabada dagitoy kadagiti tattao. Kumararag tayo. Idawdawatan tayo, dagiti kakabsat tayo, ama idadanes. May tugtugod, ken maparparigat, tadadan lata, itured ti pakinakem, ken saan da ang mapukawan tinamnama. Kumararag tayo. Idawdawatan tayo, tibagbagi tayo, tapno maaramid tayo, dagiti pagrebengan tayo, akas Kristiyano, nang nangruna, intay panagayat, kadagiti kakabsat tayo, agraman manggurgura kada tayo, kumararag tayo. Idawdawatan tayo, taagari kumatikapya, ken panagkikinawatan kadagiti pamilya, ken gimong tayo. Ket maragpat tayo, ti kalkaliguman tayo, nga panagduras, kumararag tayo. Idawdawatan tayo dagiti masakit, nang runa dagiti agngangabit ken patay. Tawan kuma, ti pagkurangan da, iti panagtalek da itayat, ken asi ti Apo. Kumararag tayo. Agulimat tayon tayo matdawaten, dagiti bukod tayo apangget. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mati karkararagan, dagiti kakabsat tayo, dimawat ti tulong tayo, amay karkararag kadakwada. Iraman tayo mat nga ikararagan, ti panagwayaway ti kararuan ni Atty. Geraldine. Diyos nga amami, agtaing kaditi ebanghelyo ni Apo Hesus iti puso mi, ket masursuro mi ti agayat, gayem man wenno kabusor, makaayayo kadi dagitoy akararag mi ken ka, ket dawaten mi ida, iti metlaeng nagan ni Kristo nga anak mo ken Apo mi.
sa kadigit mi, ika'y samiken ka, Diyos nga Apo mi. Iti daytoy ami sa pagyaman, Apo iyawat mi nanumo adaton, sapay kumatadaka ikarya, nga umawat ibagi kendara. Iti daytoy ami sa pagyaman, Apo iyawat mi nanumo adaton, sabay kumatanda ka ikarya, nga umawat ibagi kendara. Kumararag tayo kakabsatap na datayo, ken dagiti adaton tayo, makaayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin. Amin. Ket may paay pakidaydayawan ken pakigloryaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo iti panangrambak mi asipapasnek kadagitoy a misteryo, dawaten mi tadagitoy dato na pagdaydayaw mi ken kagunuden da kumati pan nakaisalakan mi, gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo, Basta kumamit. itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. Pudno unay amay ikari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso, agyaman kam ken ka o Apo na santuan nga Ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos, ta itasidong mo adda kami, agbiag kami, ken agunnoy kami, ket kabayatan di panagdalyasat mi ditoy daga, saan mi adi marik nati inaldaw apanang nga asim kada kami, no di ket kastapayan nga adda kada kami dagiti talged ti agnanayon apan nakaisalakan. Tati Espiritu Santo pinagungar na ni Kristo ket namnamaen mi nga ipannakamtumet iti biag nga agnanayon. Yan tangay kas umuna abunga ti pannakaisalakan mi. Addan ti Espiritu Santo iti uneg ti puso mi. Anansata agyaman kamken ka ket makitimpuyog kami kadagiti angheles amang ibunannag kadagiti pakaidaydayawam ket iti maymay sa atimek konami. Santo, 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 Di Apo a Diyos, dagiti amin naparswa. Di langit ken daga, napno dayti pagkaidaydayawan. Hosana iti kahatwa, madaydaya. Di umay tinagan ti Apo, hosana iti kahatwa. Pudno unay Apo abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paimo ta Espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ipaaymo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti bagi, isu amay yawat to amay paay kada kayo.
Kastamet akalpasanday di panang rabiida, nangalay ti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alaen nyo, ket uminom kay amin iti daytoy, taday ti kalis ti darak. Dara ti baro, ken agnanayon atulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Tunggal iti daytoy, tinapay mangan kami. Ket iti daytoy, kalis uminom kami. Iparangarambi, ipapatay mo, Apo aging dayti, yay mo. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken di kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakiranod iti bagigan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga obispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmo sayen asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasatan a Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga, magikadua kam tukad met kadakwada a mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, ket lalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo.
Awaten mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong ta kaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, nga ti basol, mailisi kami. Ti amin ariribok, maikanawa kami, kabayatan di panangururay mi, ti kinagasa tanam namaen mi, kan iti yaay na Hesus Kristo, anang isalakan kada kami. Nakabalin ken daya iti agnanayon na di tuwas sardan. O apo mi a Hesus Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya aggapo kanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam. No di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbyag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay aming kapya. Adtoy ni Apo Hesus, ti Kordero ti Diyos, sa maykat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karingo may kakanyak, ngam ti may salaeng asaom, mapaimbag tontoy kararwak.
tayo. Man nakabalin a Diyos, babaan ti panagkumulgar mi, inawat mi ti talged ti panakaisalakan mi. Ipaay mo kaditad danto aldaw, anapaypay sunton ti panaglakam mi, kadagiti ragsak ti langit. Gapoken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo, ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na santuan a misa, intayon, iti ayat, ken kapya, ti Apo.